Fakalāngilangi eni, taʻahine Kuini Nanasipauʻu ko ʻene meʻa mai ki he kamata ko ia e polokalama ʻa e hoʻatā ni. 87.5, mo e live stream mei Broadcom FM Broadcasting. Mei he holo ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Fakataukei ki he houa ni, Faifekau Finauaka. Mālō, mālō. Longolongo folau ʻa e hau. Tuku pē muʻa ki he finemotuʻa ko eni. Fai ʻa e fakahohaʻa, koeʻuhi ko e ʻaho. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai, ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ʻi he fale fakatahaʻanga ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Tapu ki he kelekele tupuʻa ʻo e lotu mo e ako. Fakatapu atu ki hoʻo ʻAfio, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu heni ki he ongo taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, kae ʻumaʻā Pilinisesi Nanasipauʻu. Koloa e koloa ki he Kolisi Kuini Sālote. ʻOku ou tui ko e fuofua taimi eni kuo mo meʻa mai ai ki he kolisi. Pea ʻoku fiefia lahi, pule, kae ʻumaʻā e kau ngāue, pehē ki he fānau ako, mātuʻa tauhi fānau, hoʻomo meʻa mai ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau tui, ko e kamata eni hoʻomo maʻimoa ako, ʻosi lau ia ki ai. Pea ʻoku mau fiefia mo fakafetaʻi. Longolongo folau ʻa e hau. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene taulama hao aʻusia ʻi he Kolisi Kuini Sālote, taʻu 97. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi e ʻofa. Fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻikai ke mau fakaaʻu ʻa e langi mamaʻo ʻo e feituʻu na mo e fale ʻo Tupou, ki he maʻimoa kuo tuku falala mai maʻa e Potungāue Ako mo e Kolisi Kuini Sālote. Tau mai ā e fakatatau e maʻimoa ola kuo ola mei he fale ʻo Tupou. Pea neongo hangē ko hotau tala he pongipongi ko eni, kei hē pē ʻi toafa haʻa fafine, ka naʻe ʻafio e fale lahi ʻa e mahuʻinga ʻo haʻa fafine. Pea ko ia ia ʻemau fakafetaʻi ʻi he ʻaho ko eni, kuo 90 taʻu ʻa e fai fatongia ʻa haʻa fafine ʻi he puleʻanga ʻo Tupou mo Houʻeiki. ʻOku ou fakatulou atu, longolongo folau ʻa e hau. Tuku muʻa ke tau kamata e ʻaho ni, hā pē he polokalama konga hono tolu. Taumafa e taʻu 97 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Kole atu pē ki he ifi, kātaki, ifiʻi mai hiva ʻoku tau angamaheni ki ai. Taimi ʻoku maʻu meʻatokoni ai, hūfanga he fakatapu, e fānau ako. Pea hili pē ko ia, ʻoku ou kole heni, fakamolemole, Faifekau Pule Vahefonua, kātaki, fai mai haʻatau lotu, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, Mau fakafetaʻi atu ki Hoʻo ʻAfio. Mālō muʻa hoʻo fakahoko ʻemau ʻamanaki, ʻo hangē ko ia ʻoku mau ʻi ai. Fai mai e fonongaʻanga, kamataʻanga ʻo e taʻu, mo e ʻunaloto pē ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ke nau aʻu mai ki he ʻaho ni. Fai ai e fakamanatu taʻu 97 ʻo e fokotuʻu ʻa e ʻapiako ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki Hoʻo ʻAfio. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e maʻu koloa ʻa e ʻAfiona. Ko e koloa ʻo e ʻaho, ko ʻemau ʻinasi ʻi he folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki Hoʻo ʻAfio, ko e mahino kiate kimautolu, neongo hehētuʻu ʻi toafa, ka ʻoku ʻikai te ke liʻekina kimautolu ʻi he hala fononga. Ka ko kinautolu te nau kātakiʻi hala fononga ʻi he toafa, te nau aʻusi ʻa e fonua. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki Hoʻo ʻAfio. Ko eni, kuo tūʻuta ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Sea ia e pataloni ʻo e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Ka ʻoku mau lotu atu ʻOtua koeʻuhi ko e meʻa taumafa hoʻo lotu, ka tō ʻinasi ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ka ke fakafou mai ai ha ivi lava ʻaki siʻomau ngaahi fatongia. Tali muʻa e lotu ʻoku mau fai ni, mau kole kotoa pē eni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Longolongo folau ʻa e Hau. Kātaki muʻa tau hoko atu pē ʻetau polokalama. Hili pē ʻeku fakahohaʻa, hoko atu ʻetau lea talitali. Fakahoko atu ia he puleako Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Lilio Fakavā. Mālō. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga ni. ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu pea mo e kelekele ʻeiki ʻo ʻEne ʻAfio, ʻapi ko Māmaloa ʻoku fai ai e tauhi ako ʻa e Siasi ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakatapu mo haʻa matāpule. Tapu pea mo e tangataʻeiki palesiteni, His Right Honourable Reverend Toketā Havea. Ka ko e tangata malanga ʻo e fakamanatu ʻo e 97 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Tapu mo e kau tangataʻeiki faifekau. Tapu mo Lady Luani kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku kotoa pē. Kau kolisi muʻa. Fakatapu atu ki he houʻeiki kotoa pē ʻoku mou meʻa heni, mo mou fanongo mai he ope ki he kātoanga ʻoku fakahoko he Kolisi Kuini Sālote. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ai, talangata hē ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā ke u talangofua ki hoku fekau ʻi he pongipongi ni. ʻOku tau kau fakataha mo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā e ngaahi lotu kuo hake. ʻa ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau tuku kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene kei ʻofa, ʻaloʻofa maʻatautolu, pea ne finangalo lelei ʻo ʻomai e ʻaho fakaʻofoʻofa hangē ko e ʻaho ni. Neongo naʻe fai e fakaʻamu ki he ʻaho ni, ka ko hono fakahoko ko e ʻOtua pē. Taʻahine kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku, kuo tau liliu mei Saione mo hono koloa lelei momohu. Ko e oma mana ʻo e 97. Pea ʻoku tau fakamoʻoni ki ai, neongo ʻetau fononga ʻi he toafa he taʻu eni ʻe 97, ka kuo tau kai mo inu mo ʻinasi he oma naʻe teu pē ʻe he kau holomuʻa, ʻe he Fale ʻo Tupou, ʻe he kau palesiteni mo e kau holomuʻa, ʻe he kau puleako, ʻe he kau tiuta, pea mo e kakai mateaki ako kotoa pē. Pea ʻoku tau fakamoʻoni ki ai, pea hangē ko e naʻinaʻi ʻa e tangata malanga, ʻoua ʻe fuʻu tokanga ki he mana, kae tokanga ki he tokotaha ko ia ʻoku haʻana e mana. Tau fakamoʻoni ki ai ki he ʻofa ʻaufuatō, ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻOtua Māfimafi, kuo tau lave mo tafoe ai. Ko e ngaahi fakafetaʻi ʻo e ʻaho, pea masiva lea e finemotuʻa ni ke fakamatala ʻa e fiefia mo e nēkeneka mo e fakafetaʻi ʻoku tokaloloto he loto mo e moʻui. Ko e kaveinga ngāue ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he taʻu ni, ke fika ʻuluaki pē ʻOtua hoʻo moʻui mo hoʻo ako. Pea ko e fakaʻamu ia ko eni ke ʻinasi ai ʻa e taʻahine ako kotoa pē ʻoku hū mai ki he Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e finemātuʻa mo e mātuʻa kuo tuʻutuʻuni he palesiteni ako ke ngāue vaka he ʻapi ni. Ko e folofola huluhulu ko Sākalaia vahe 4 veesi 6. Ko e folofola eni ʻa Sihova ke fakahā, ʻoku ʻikai tuʻu he ivi, pea ʻoku ʻikai tuʻu ʻi he ngū, ka ko hoku Laumālie pē. Ko e folofola ia ʻa Sihova Sāpaoti. Ko e koloa ia ke tau pukepuke, ke fai ʻaki e fononga ki he 98 mo e ʻamanaki lelei. Ko hotau tala ē mo e ngaahi akonaki kuo fakanofonofo ʻaki kitautolu he tangataʻeiki palesiteni, ka ko e taki ia ʻo e siasi. Pea hangē ko ia naʻa tau toki liliu mei ai e kautaha tutuku, ʻa e ngaahi naʻinaʻi mo e ngaahi fakatokanga mo e ngaahi akonaki kuo fai he Taʻahine Kuini, ka ko e pataloni ʻo e kolisi tutuku. ʻOatu ʻa e talamonū mei he mātuʻa mo e finemātuʻa, kau ai mo e kau tauhi fānau mo e fānau ako ʻo e kolisi lolotonga. ʻOfa ange pē ke tau maʻu ha ʻaho kelesiʻia, pea ke tau ʻinasi ko e hā ʻetau teu ha oma mana maʻa e kahaʻu ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Fakamālō atu ʻi he lea takai ʻi he ʻaho ni. Puleako ʻo e lolotonga ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Lilio Fakava. Longolongo folau ʻa e hau ki fakamolemole atu. Tuku ke u hūfanga atu pē he oma mana ʻo e 97. Kae ʻatā mo e taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote ke ne fakahokohoko atu pē mo kiʻi longolongoaʻa atu pē mei heni. ʻE fai ha fakameʻite, fakaholoʻilo ʻi he ʻaho fakafiefia ko eni. Talu ʻeku fakaʻamu ke fai mo aʻu mai ki he ʻaho ni, ke fakahā ʻeku fiefia ʻi he tauhi ʻa e ʻOtua ʻo aʻusia hoku taʻu 97 he taʻu ni. Ko ia ʻoku ou kole atu, kamata ʻetau fakamite ʻaho ni, ʻe fakaava ia he matāpule lahi ʻo e kolisi, kae ʻumaʻā hono ongo tokoni. Kole atu ki he kau tauʻolunga, te tau miniti pē 3, te tau ʻosi fakataha pē, ko ʻene houa pē 1 ʻetau kiʻi kātoanga fakamite ʻo e ʻaho ni. Kole atu ki he kau tauhi fānau, ʻoku longolongo ʻeiki hotau ʻapi ni. Ko e meʻa kotoa pē fakaʻeiʻeiki. Ka ke ka fakapale, fakaʻeiʻeiki. Ka ke ka lava mai ki loto, fakaʻeiʻeiki. Pea ka lī paʻanga, ʻai ke fakaʻeiʻeiki. Meʻa kotoa pē, ʻai ke fakaʻeiʻeiki. Kole atu ki he tauʻolunga fakaava ʻo e ʻaho ni, ʻo lava mai ki loto. Kae kamata leva ʻetau kātoanga fakafiefia ʻo e ʻaho ni. Ko e matāpule lahi ʻo e kolisi, ko Tupou Hefa. Pea mo hono ongo tokoni, ko Mele Kafoʻatu Faleafa, kae ʻumaʻā ʻa Mele Filiai. ʻE ʻi ai pē ʻaho te u ʻeke atu ʻoku ou kei fē ʻi he senituli, ka ʻoku ou kakau ʻi he ʻaho ni ko e meʻa fakafiefia. Kole atu Fōmu 6, Fōmu 6 ʻa e kolisi, ko e kalasi ʻe fā. ʻIa, tuʻu ke ʻosi ʻoua naʻa ke fakatoe. Teuteu mai Fōmu 6, ko e tālunga e Fōmu 6 ko e faʻahi ula. Tālunga pē ia ʻoku kei tauhi mai he ʻapi ni. Fōmu 6. Ko e tuʻunga finemātuʻa ena, nau ʻi he Fōmu 6 ʻa e kolisi, nautolu ena ʻoku filifili mai pē ke nau fakafofonga ʻa e Fōmu 6, ko e toko 187, ʻa e Fōmu 6 ʻa e kolisi he taʻu ni. Taha kimuʻa. Sai. Ko e faʻahi ula eni ʻoku vaka ua. Ko e tuʻu ko ia e ongo vaka. ʻOku toko 15 ʻoku fakafuofua atu mei he vaka taha. ʻOku hanga. Tupale, ko ia. Teuteu mai fōmuani, fakamalu ki he fōmu ono. Kau teuteu atu eni ki he fōmuani, ʻa e Kolisi Kuini Sālote, nautolu eni naʻa nau hū foʻou mai ʻi he taʻu ni. Ko ʻemau fōmuani, ʻoku ʻi ai ʻa e toko 62. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, tokolahi e fōmuani ʻoku kei pukepuke ia he lautohi. Ka ko e fānau eni ʻoku nau loto ke nau hū mai ki he lautohi ʻo e kolisi. Lolotonga ʻetau talitali ki he taulunga ʻo e fōmuani, kuo aʻutaki mai mei he tēpile, taulunga ʻo e matāpule lahi, kae ʻumaʻā mo e tokoni, feʻunga ia mo e fuʻu paʻanga ʻe 3,913. 3913. Fakamālō atu. Mālō e paʻanga. Fōmuani. ʻI fakamolemole atu kau fakahoko atu e kiʻi fanongonongo ko eni ki he kau kolisi tutuku, fakamanatu atu e tēpile ko ē ʻa e kau tānaki tukuhau ʻo 97, ʻa e kolisi tutuku ʻoku ʻi ai ʻa Fusani mo Pasifiki. Mou kātaki hake. Mou kātaki mai ʻo tānaki hoʻomou tukuhau, ko e 97, ko e paʻanga ai pē ia ʻe 97. Ko ʻetau tukuhau ia. Taʻu 97, paʻanga ʻe 97. Ko e lī hake pē hoʻo teau ki ai, ko ʻene 97 ia. Fakamālō atu fōmuani, tau talitali eni. Fōmuani, kātaki, fakavavevave mai. Toe pē ʻetau miniti ʻe 40 e fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Longolongo fakavaʻehau. Ko e kiʻi fānau iiki taha ena ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Loto lelei e ngaahi mātuʻa ke nau hū mai pē nautolu. Neongo e ako taʻetotongi ʻa e lautohi ʻa e puleʻanga, ka ʻoku loto pē ngaahi mātuʻa ke hū mai e kiʻi fānau ko eni. ʻI ai e kiʻi fānau ena naʻa nau hū mai mei he ngaahi lautohi ʻa e puleʻanga, mo e kiʻi fānau pē naʻe hū mai mei he ngaahi ako ʻa e siasi, ako teu. ʻI taha ki muʻa, taha ki muʻa. Mālō, mālō, longolongo folau ʻa e hau. Mau fiefia he kuo ʻosi lēsisita pē ongo kiʻi taʻahine pilinisesi ia ʻi he kolisi ni. Neongo ʻoku na kei ʻeiki siʻi ka kuo ʻosi tohi hona hingoa ʻonaua ʻi he tohi taliui ʻa e kolisi ki he taʻu foʻou mo e taʻu hoko mai. ʻIkai ngata pē he ongo kiʻi tamaiki, ongo kiʻi pilinisesi, ka ʻoku kau pē mo Tāufaʻāhau ia he hū mai ki he Kolisi Kuini Sālote. ʻOsi lēsisita kātoa honau hingoa ʻonautolu. Pea mai pē ke mou fola haka, fola. Fakamālō atu longolongo folau ʻa e Hau, kei tuku mai ʻa e faingamālie ʻo e Kolisi Lolotonga ke fai e fakameiti ʻo e ʻaho ni. Lolotonga ʻetau talitali ki he tālunga hono hoko, ko e Form 2 ia ʻa e kolisi. Kuo aʻutaki mai e ʻofa ko eni pea mei Haʻapai Masani, mei he kau kolisi tutuku mei Haʻapai Masani. Ko e Palesiteni ko Faifekau Katalina Valentine Lutui, Tokoni Palesiteni Viliami Koloi, Sekelitali Sela Sausinipele Telefoni, Tauhi Paʻanga ʻOtinia Fifita Tuakoi, Tokoni Sekelitali Kesiti Fakahaua ʻUngaʻunga, Tokoni Tauhi Paʻanga ko Lavinia Feilauki Tohi Kemoeatu. ʻOmi e ʻofa ko ia pea mei Haʻapai Masani, mo ʻenau pōpoaki mai e puleako kae ʻumaʻā e Kolisi Lolotonga, mau ʻofa atu. ʻIkai ke mau lava nō e vakapuna ke mau haʻu ai ke fai haʻamau tauʻolunga, ka kuo fakafolau mai pē ʻemau kiʻi sila ko ena. Ko e fuʻu paʻanga ʻe 1000 ke tokoni atu ki he ako lolotonga pea mo e ngāue ʻoku nau fai. Fakamālō atu ki Haʻapai Masani, ko e anga ē ʻo Haʻapai ia, tau fakaongo ki Vavaʻu mo ʻEua, pe te na aʻu fakakū mai, ka kuo aʻu mai ʻa Haʻapai Masani, pea mo e tokoni ko eni. Kole atu ki he Form 2, mou kātaki mai. Taimi ni, fakahoko ʻetau tauʻolunga. Ko e Form 2 ena, feʻunga ia mo e toko 297. 297 ʻa e Form 2 ʻa e kolisi. Pea ko e niʻihi pē ena ʻoku nau ō mai ke fakafofonga mo ʻenau ngaahi teunga fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻIo, pehē pē ʻa e tamaiki ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko e tauʻolunga ko eni ʻa e Form 6. Nounou pē kae tōtō atu, teuteu tafoki. Mou kātaki ʻo fononga mai ai pē heni, fononga mai heni. Tau teuteu atu ki he tauʻolunga ʻa e Form 3. Form 3, ʻe tau vave pē tautolu. ʻE longolongo folau ʻa e hau, fakamolemole pē. Ko e lelei taha te mau feinga ki ai. Vave taha ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻapiʻapi e taimi, teu e Sāpate ʻapongipongi na, ka ʻoku ou fakamolemole atu, heʻikai fakasiʻia ia siʻeku fiefia he aʻusia ʻoku hiva fitu. Ko ia, ko e tauʻolunga ko ē ʻa e Form 6 naʻe lava atu ʻanenai, feʻunga kātoa ia mo e paʻanga ʻe 5,521. 5521. Tauʻolunga ia ʻa e Form 6. Tau teuteu atu eni ki he Form 3, kātaki Form 3, mou fakaofiofi mai he taimi ni. Lau ia. Fakamanatu atu ki he kau kolisi tutuku, tali mai pē mei he Fiusani, kau mā Pasifiki, tānaki ʻetau tukuhau, paʻanga hiva fitu, taʻu hiva fitu. Form 3 ʻa e kolisi, feʻunga ia mo e kalasi ʻe nima, ʻoku ʻi ai e toko 297. ʻOku hiva fitu e meʻa kotoa. Kātaki ʻo ʻunu ki muʻa. ʻEvana. Kātaki ʻo taha. fakataki mai, taki mai heni, ʻEvana, kātaki, taki mai heni. Lolotonga ʻetau talitali ki he tālunga hoko, kuo aʻu mai ʻa e hoa e tangataʻeiki palesiteni, Mele Havea, ʻo lēsisita ʻa Soana ʻUngatea Havea, kae ʻumaʻā Maata Havea. Lēsisita ke te mai ki he Kolisi Kuini Sālote. ʻOku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1000. Kātaki, pasipasi. Kae ʻai ʻetau lēsisita ʻatautolu ʻi he 97. Ke tau kamata pē he 1000, ʻalu ai pē ki he ʻatā. Ko e lēsisita ia kuo aʻutaki mai, Soana ʻUngatea Havea, kae ʻumaʻā Maata Havea. Mālō ʻaupito. Kuo aʻu mai ki he tēpile, pea mo e ʻofa, pea mei he ako māʻolunga ko Tupou, pea ko hono fakalea ʻe Kolisi Kuini Sālote, ko e kiʻi tulutā pē ena naʻa ʻaonga atu ki ha fatongia. Ko e ʻofa atu ia pea mei he puleako, kae ʻumaʻā e kau ngāue kotoa, mo e ako māʻolunga ko Tupou, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1500. Fakamālō atu ako māʻolunga ko Tupou, ʻi he ʻofa kuo aʻutaki mai. Te tau hoko atu eni ki he tālunga. Ko e tālunga ko eni te tau hoko atu ki ai, ko e tālunga eni ʻa e kau kolisi tutuku ko eni, lava mai ʻa e puleako ʻo e Tonga High School. Puleako e Tonga High School, ka ko e kolisi tutuku ia ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Sipola Halafihi, pea mo ʻene tukuhau, ʻe kau tānaki tukuhau, ʻoku ʻi heni e tukuhau ʻa e kolisi tutuku ko ia, Sipola Halafihi. ʻE taaʻi atu leva ʻenau fasi ʻanautolu ʻi he taimi ni, kuo ʻomai e tekiteki ʻi he taʻahine puleako, ko e paʻanga ʻe 2000. Ko e tālunga ia ʻa tekiteki e taʻahine puleako, meia Lady Luseane Luani, pea ki he faifekau, Toketā ʻAsinati Samate, pea mo e CEO mālōlō, ko e Toketā Tangikina Skeen. Ko ia, ko ʻenau fasi ʻe kau tā meʻa ko e Playfair Blue. Miniti pē ia ʻe taha. Ko e tālunga ia ʻa e puleako ʻo e Tonga High School, ka ko e ako tutuku ia ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Lady Luseane Luani, Fakamālō atu. Fakamālō atu Lady Saniuani, pehē kia Lilio Fakavā, ʻAsinati Samate, puleako e Tonga High School. Mālō ʻaupito e tauʻolunga, mālō e maʻu paʻanga. Kātaki mai te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga e Form 4. Form 4, ʻo ka hili e Form 4, te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ʻetau fānau sipoti. Toe siʻi pē, toe siʻi pē. Fakamolemole atu pē Longolongo Falauaihau. Te mau fai pē homau lelei taha, ko e hā e nounou taha te mau ala lava, te mau fakahoko ia ʻi he ʻaho ni. Taha ki muʻa. Fānau ako ʻa e Form 4, feʻunga ia mo e kalasi ʻe nima. Pea ko e kalasi ʻe nima ko ē ʻoku feʻunga ia mo e toko 297. 97 e meʻa kotoa. ʻE. Teuteu tafoki. Teuteu punou. ʻE fakamālō atu ki he Form 4, ʻe faʻu ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini ʻEtaloni. ʻIa, ʻoku ou kole atu, naʻe teu ke hū ʻa e tauʻolunga ʻa e sipoti he taimi ni, ka koeʻuhi ko e haʻu ʻa e kuo lava mai e fakafofonga mei he toʻu ako ʻe 71, ko e toʻu ako ia ʻa e Taʻahine Kuini ʻEtaloni. Pea kuo lava mai ʻa e fakafofonga ko ia, hū ai pē kinautolu ia he taimi ni. ʻEnau tauʻolunga ʻa e toʻu ako ʻo e 71, ka ko e toʻu ako ia ʻo e Taʻahine Kuini ʻEtaloni. Koeʻuhi ko e faʻu mālie ko eni naʻa ne fakahoko, tau mālieʻia ai, hoko atu ai pē ʻe 71, mou taimi eni. Ko e fakafofonga eni kuo ne lava mai ko eni. Lolotonga ʻetau tali ki ai, kuo aʻutaki mai ʻa e ʻofa ko eni ʻi he tauʻolunga ʻa e Form 1. Naʻe feʻunga kātoa ia mo e paʻanga ʻe 3081. 3081. Ko e tauʻolunga ko eni ʻa e Form 2, feʻunga fakakātoa ia mo e paʻanga ʻe 2823. 2823. Ko e tauʻolunga ena ʻa e toʻu ako ʻe 71. Pea ko e toʻu ako ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, pea ko hono tekiteki, ko e fuʻu paʻanga ʻe 3000. Pasipasi mai ki ai. Taaʻi mai ha fasi. Fasi ko ē ʻe 71, ko e ʻū pē ia. Nanasi Papu. Lupe Papu ko e faʻu ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni. Mālō, mālō e Palesiteni. ʻAlu e fakapale ia ke ʻoku ʻikai ke fasi. Mālō, mālō. Ko e ako ʻa e ʻoku fasi. Mou poupou lelei ki he ako lolotonga pea mo e ngāue ʻoku fai. ʻOku aʻutaki mai pea mo e tekiteki ʻo e toʻu ako ʻe 71, ʻe Taʻahine Kuini ʻo e Taloni. Ko e tekiteki ko ia pea mei he puleako ʻo e Tonga High School, ko e paʻanga ʻe 1000. ʻAlu hake leva e tauʻolunga ia ʻa e toʻu ako ʻe 71, Taʻahine Kuini, mo e paʻanga ʻe 4000. Mālō ʻaupito. Kole atu ke tau hoko atu ki he Tauʻolunga ʻa e sipoti ki he toʻu ako ko eni, pea ka hili ia, toki hoko mai ʻa e Kolisi ko Tupou. Kole pē ke hūfanga he ngaahi fakatapu kae fakahoko atu ʻa e kiʻi ʻofa mo e tokoni ko eni, ko e Taʻahine Kuini, ko e kiʻi finemotuʻa naʻe māmāloa ʻi he 1961, pea talu ʻene folau atu ki he fonua muli ka tau kau he ʻaho ni, ko Nele Lātaʻi Leaʻaetoa. Pea ʻe fakahoko atu ʻi he fakataha pē mo e tangato ʻa ʻene ʻofa, koeʻuhi ke foaki ia, pea ʻe ʻoange ia maʻa e Kolisi Lolotonga ki he kau sipoti. Pea fakamālō atu, koeʻuhi ko e tali e kiʻi faingamālie ko eni, kātaki e tangato, taki hake e tauʻolunga, pea ko e tangato kotoa pē ʻi loto ni, mou kātoa ki ʻolunga ke tau fakahoko. Pea Tuʻaʻeiki ʻofa atu, mālō ʻaupito. Mālō, fakamālō atu ki he tangato, ko e fasi, ko e Playfair, miniti pē ʻe taha, miniti pē ʻe taha. ʻOku ʻapiʻapi e taimi, kole atu, miniti pē ʻe taha e tauʻolunga. Taaʻi mai leva hano fasi. Playfair Crew. Mālō, mālō atu ki he toʻu ako e tangato, ʻofa lahi kuo mou fai ki heʻetau sipoti. Ko ia, fakamālō lahi atu toʻu ako ko ia, mālō ʻaupito e tauʻolunga, mālō e maʻu paʻanga. Te tau hoko atu ki he Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi heni ʻa e tiuta lahi, faifekau. Kau mai ʻa e kau matāpule, pea mo e kau fakafofonga mei he Kolisi ko Tupou. Ko ʻenau tiuta lahi, faifekau Alafua Fisiʻihoi, pea mo e fānau ako mei he Kolisi ko Tupou, ko e fakalea ʻenau tauʻolunga ʻoku pehē, ʻe Kolisi Kuini Sālote, neongo ʻemau fetuku e koloa ʻo mo ia ki Toloa, ka ʻoku mau kei ʻofa mai pē. Ko e tekiteki e tauʻolunga ko eni, ʻoku feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 3000. Ko ia, kole atu ki he kau hiva taaʻi mai e Playfair Blue, kae fai ha kiʻi fakameʻite ʻa e ako lolotonga e Kolisi ko Tupou. Pea mo e ʻofa ko e paʻanga ʻe 3000. Neongo ʻemau ʻalu toafa, ka ʻoku laka ange pē ʻemau kai mana ʻamautolu, ʻemau faingataʻaʻia. Mālie. ʻO e Kolisi ko Lotolonga, Kolisi ko Tupou, mo ʻenau ʻofa, ko e paʻanga ʻe 3000 ʻa e tekiteki ʻo e taʻolunga ko eni. Kole atu ke fakahoko atu ʻa e kiʻi māfana ko eni. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini ʻo e ʻOtu Tonga. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki. Ko e fotu ʻa e finemotuʻa ni, ko e fakafofonga ʻo e toʻu ako kau naite. Taʻahine ko e lele mai ʻa e finemotuʻa ni, fakataha mo e lea ʻoku taka, ko e siʻi pē kae hā. Ko e kiʻi kukukuku, ʻoku ou lele mai mo ia mo e toʻu ako. Ko e ola ia ʻo e polo naʻe fakahoko ʻi he 2022. Pea ko e kiʻi kukukuku ni ʻoku ʻoatu ia ke tokoni ki hoʻo kātoanga senituli pea mo e project ki he ako nofo maʻu. Ko e kiʻi kukuku, ko e kiʻi tola pē ʻe 10,000 ʻe fakaaʻu atu ia ʻi he Mōnite ki he ʻōfisi ʻo e Kolisi Tutuku, ʻoku ou tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō atu ki he toʻu ako ko eni, pea mo e fakamanatu mai ʻa e kaveinga ʻo e fakameiti ʻo e ʻaho ni mo e tānaki e sēniti ko eni, ko e ʻuhinga ko e poloseki langa e lab saienisi ʻa e Kolisi Lolotonga. ʻA ia kuo ʻosi maau e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e Kolisi Tutuku. Ko e taʻolunga ko eni ʻa e sipoti pea mo e tangatō, naʻe feʻunga ai mo e 1230, kae 1230. ʻAi atu ha kiʻi fasi miniti, sekoni pē 30, sekoni pē 30. Taʻe ake, faʻahinga fasi pē. Mo e toʻu ako ko eni. ʻaupito. Fakamālō atu ki he toʻu ako ko eni. Mālō ʻaupito hoʻomou ʻofa. Meʻa naʻe akoʻi ʻi hotau ʻapi ni e meʻa ko e talangofua. Tau hoko atu ki he tauʻolunga e fānau sipoti e Kolisi Kuini Sālote ki he 2023 ni, nau teuteu ki he sipoti fakakolisi ʻo e taʻu ni. Tulou, tulou, tala mo kāpui. Fakatapu ka tuku muʻa ke u fakahohaʻa. Telia e fānau sipoti. Fānau sipoti, mou kātaki hake ki loto lolotonga e fakahohaʻa. Ko e fakaʻamu ko e 5000. Pea kuo ʻofa mai ʻe he toʻu ako Tangato ʻa e 1200. Toe pē ʻa e 3800. Pea ko e ʻi he tēpile ʻa e 1000. Ko e tekiteki. Toe pē ʻa e 2800. Ko e ʻuhinga ʻo e fakatangi, ko e teunga ʻo e fānau, ʻamanaki ke nau tui atu ki he ngaahi ʻiveni ʻe fai ʻi malaʻe Teufaiva. ʻOku te laveʻi pē kuo ʻosi, ka neongo ia, mātuʻa tauhi fānau, heʻikai tuku e vaka kae fai e kakau. Kātaki fakamolemole, fai ha kiʻi melenga hena, pea tānaki mai muʻa, he fiemaʻu ʻa e 2800, kae tō e fakaʻamu, mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, mo e ʻamanaki atu ki ha Sāpate kelesi ia ʻapongipongi ni. Ko ʻene maau pē, mou kātaki, mou ʻofa mai ʻaki e 2800 kae siʻi lava e teunga e fānau ki he malaʻe Teufaiva. Fakamālō atu ki he taʻahine ko Princess Halaevalu Mataʻaho ʻe ʻofa mai ʻaki ʻa e sinitaha peni ʻe ono ko e 1000 ki loto ko e ʻuhinga ko e fānau sipoti. Mou pasipasi ki ai ko e Kuini Sālote. Ko e ʻuhinga he kuo ʻosi lēsisita ia ki he Kolisi Kuini Sālote. Ko hono ʻai ia. Maau pē, tā leva ʻetau pasi mo e fakamālō lahi atu. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Mālō ʻaupito, mou lava ki ʻolunga, tānaki ʻetau pale, ʻosi maʻu ʻoku fakafuofua atu ko ena ko e 5000 ena ʻoku ʻi loto na. Fakamālō atu ki he ngaahi mātuʻa, mālō ʻaupito e fakapale, siʻi tokoni ki heʻetau sipoti. Kātoa e pale ko ia, tuku mai ia ki heni. Te tau hoko atu ʻa e fakameitoi pē ʻetau kiʻi tauʻolunga ʻe ua, ʻe longolongo folau ʻa e Hau. Fakamālō lahi atu ki he taʻahine ko Princess ʻEliana. ʻA e ʻofa, ko e paʻanga ʻe 1000, ko e tekiteki ʻo e fānau sipoti ʻo e Kolisi Kuini Sālote he 2023. Fakafetaʻi, tau lēsisita ai pē ki he Kolisi Kuini Sālote. Mālō e ʻofa taʻahine ʻEliana. Fakamālō atu ki he taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Mataʻaho, ke fie maʻimoa koe he sipoti ʻa e kolisi he taʻu ni ʻoku ʻatā pē ia. ʻOsi ʻatā ia ke ʻosi lēsisita koe he kolisi lolotonga, pea ka ke fie maʻimoa heʻetau sipoti he ʻaho 24 ʻo ʻEpeleli, ʻatā ʻaupito pē ia. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Fakamālō kia Pilinisesi ʻEliana, pea mo e fuʻu meʻaʻofa paʻanga lahi, ko e paʻanga ʻe 1000, kuo tokoni mai ki he sipoti. Tau hoko atu ki he tauʻolunga ʻa e form nima, ko e tauʻolunga ko ia ko e hiko, ko e hiko, ko e taha ia ʻa e ngaahi faiva ʻoku kei tauhi he ako lolotonga. Taʻu eni ʻe 97 ʻenau tauhi. ʻOku kei fakahoko pē. Kole atu form nima, taimi ni. Toe pē ʻa e foʻi tauʻolunga ʻe taha, pea ko e lava ia ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni. Fakamolemole atu, longolongo folau ʻa e Hau. Laveʻi pē motuʻa ni, ʻoku māʻuloloa ʻeku fiefia he ʻaho ni, kae toe fēfē. Kuo aʻusia hoku taʻu 97, pea ʻoku ou pehē ke u fiefia ai leva. Taʻepau, taʻu foʻou, pe te u aʻu ki he 98 mo e 99, ko e 100 ke u aʻu au ki ai. Pea ʻoku ou fakamālō atu, mālō atu, tangataʻeiki Palesiteni, pehē ki he kau fakaafe ʻo e ʻaho ni, mālō hoʻomou kei meʻafoloa. Kau kolisi tutuku, mālō hoʻomou fakaʻatuʻi mai ʻa e motuʻa ni. Kole atu ki he form nima, mou lava hake ki loto he taimi ni. Form nima ena ʻa e kolisi, feʻunga ia mo e kalasi ʻe fā, pea ko hono tokolahi ʻoku toko 197 tānaki tolu. 197 tānaki tolu. Mālō atu. Teuteu, tafoki. tulāfale, mālō mo e fakapale kau tauhi fānau. Tafoki, mou fononga mai heni. Holo pē hoʻo meʻa Taʻahine Kuini. Pehē ki he ongo Taʻahine Pilinisesi, ʻe Palesiteni Siasi, kae ʻumaʻā e kau fakalāngilangi kotoa pē ʻaho ni. Fakamolemole atu, longolongo folau ʻa e hau. Ko ʻetau tauʻolunga tāpuni eni ʻo e kātoanga fakafetaʻi pea mo e fakafiefia ʻo e aʻusia ʻe he Kolisi Kuini Sālote hono taʻu 97. Ko e fānau ako eni ʻa e Form 7, fānau ako māʻolunga taha eni ʻa e ʻapi ni. Pea feʻunga e Form 7 pea mo e kalasi ʻe ua, ʻoku na taki ʻi he 40 tupu. Pea ko e niʻihi eni ʻo kinautolu, nau fakafofonga mai ʻa e tauʻolunga e Form 7. Teuteu, tafoki. Teuteu, punou. Tauʻolunga tāpuni ena. Kātoanga fakameʻite ʻo e taʻu 97, Hala ʻo Papa. Mālō atu. ʻaupito e tālunga, mou kātaki, teuteu punou. Mou kātaki tafoki, tafoki, mou fononga mai heni, toʻo ʻetau pale. Fakatatau ki heʻetau polokalama, ko e lea fakamālō, ko e tangata malanga ia ʻo e ʻaho, tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko ia, ko e faingamālie ko eni, fakaafeʻi ai pē ʻa e lea fakamālō ʻo e ʻaho ni. Pea ka hili ia, kole ki he Palesiteni Ako, Faifekau Toketā Pale Fau, fai ʻetau. Kātaki fakamolemole. Fakamolemole, tangataʻeiki Palesiteni, fai ai pē pea mo ʻetau lotu tuku. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā e fakataha ʻeiki ni, tapu ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Tamaiki Pilinisesi, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Longolongo ʻa e tau mau poaki atu. Kuo fai ʻe he tiuta lahi e fakatapu ʻeiki ʻo e feohiʻanga ni pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ai. Kae fakahā e fiefia ke u kei fakafofongaʻi pē ʻa e Siasi pea mo e konifelenisi ke fai ʻa e fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, pea hili ʻo ai e ngaahi maʻimoa ʻoku fai ʻi he kolisi tutuku, ʻi he tauhi pea mo e ʻofa, pea mo e ngaahi vīsone, koeʻuhi ko ha fefine lelei ʻo Tonga ʻi he kahaʻu na. Kapau ʻe fakamāʻopoʻopo e ʻaho ni, pe ʻe lau koā ko ha kātoanga eni pe ʻikai, te tau fiefia pē naʻe fakamuʻomuʻa ʻa e malangaʻi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua pea mo hono finangalo ki he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e lave mai ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi he fatongia ʻoku tau fai, kuo hiki ai ʻetau kātoanga ʻo aʻu ki langi. Pea naʻa tau fakalautelau e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi mana ʻo e taʻu ʻe 97 ko eni. ʻAve ai ʻetau kātoanga ki he kamataʻanga. Pea ʻoku ke ʻafio heni Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Tamaiki Pilinisesi, ʻe kātoanga koā ʻa Tonga taʻe lavelave atu ki Falelahi. Kuo mou fakakoloa e kātoanga ni mei fale tupuʻa ʻo e fonua, pea ʻoku haka ʻi langi tau ai e kiʻi kātoanga ni. Meʻa eni ʻe houʻeiki ʻo e kolisi tutuku, kau fakafofonga e ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi akoʻanga ʻa e kaungāʻapi. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e mātuʻa mo e tauhi fānau. Pea ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻi heni pē, ka ʻoku fonu hotau loto ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi. Pea lau ai hotau fatongia he ʻaho ni, ʻetau kātoanga. Kātoanga mo e ʻOtua, kātoanga mo Falelahi. Fiefia mo e kau ako tutuku. Pea mo e pule ʻo e kolisi mo e ako lolotonga. Tau kau kotoa ai pē. ʻE ʻi ai koā ha kātoanga ʻe taʻe ʻi ai hano ngaahi fakameʻite? Holo e meʻa ʻe houʻeiki fakalāngilangi ʻaho ni, ko e fai lelei ʻi ako lolotonga ʻa e ngaahi fakameʻite kuo mou fai. Pea ʻoku kanoni ʻaki ʻetau kātoanga ʻetau fiefia mo ʻetau māfana. ʻuluaki manatu e ngaahi toʻu ako, 1971 ko e tangatō. ʻEfi mai pē ʻetau fānau mo e sipoti. Pea ʻoku tau kātoanga he ʻaho ni. Pea ʻoku fai ki langi taupotu. Pea ʻoku tau kātoanga mo Falelahi, pea ʻoku tau kātoanga mo e ʻofa ʻa e siasi, kae ʻumaʻā e ako lolotonga. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, mālō e kātoanga. Mālō hoʻomou hāʻelea e fatongia ni, ke lau ai ko e kātoanga. ʻOku mau fiefia, mālō longolongo ʻa e tau, longolongo folau, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia ʻoku fakamaʻu ʻaki e fatongia ʻo e fonua. Ko homou heni, kuo tau lau kātoanga ai pea ʻoku tau fakafetaʻi. ʻIkai pē lea ia, ka ʻi ai e kātoanga monū tutuku. Fai pē ia, kapau ko e anga ia ʻo e kātoanga, lahi e kātoanga, ʻoku ʻikai hono meʻa ke tau hoko atu ʻaki. Kiʻi tau ʻaʻalo naʻe fai ʻe Foomu Ono, Tonga ē, Tonga ē, tulituli faiva, tulituli faiva ē. Tonga ē, Tonga ē, tulituli faiva, he tulituli faiva ē. Talanoa mai pē te tau hoko atu. ʻOku ʻikai ko ʻetau kātoanga tuku eni, pea silaʻi ai hotau fatongia ki he Kolisi ko Kuini Sālote. Te tau kei tulituli faiva pē, tulituli faiva pē. Tonga ē, Tonga ē, te tau kau ai kotoa pē. Kuo talaki e senituli ia, Taʻahine Kuini. Pea kuo fokotuʻu hono ngaahi maka fakamanatu, pea kuo ʻilonga e hala fononga. Pea te tau kei tulituli faiva pē, tulituli faiva pē. Kae leva ke hoko ʻa e ʻaho kuo kakato ai e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea toki lau ai haʻatau taumuʻa, toki tala ai haʻatau fatongia. Ka ko ʻetau fononga he ʻaho ni te tau tulituli faiva pē, kae leva ke kakato ʻa e senituli ʻo e ako. ʻOku ou poupou atu, kau tauhi fānau, kae ʻumaʻā e ngaahi mātuʻa ako lolotonga, kae ʻumaʻā e siasi. Tau tulituli faiva pē, tau tulituli faiva pē. Ke fataki e maʻimoa ko eni ke tukungamālie. Ka kuo laveʻi pē kuo tala e ngaahi fatongia, kuo feongoʻaki e ngaahi fonua ʻo aʻu ki muli. Hangē kuo mofuike e fonua he tō kava ʻoku fai he Kolisi Tutuku. Ko e tulituli faiva ia. Ko e ʻilo pē ʻoku puli ki fē e kau koniseti ʻa Laʻisima. Ka ko e tulituli faiva ai pē ia. Talaʻofa pē ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e siasi. Tuku ke mau muimui atu. Tuli haka pē. Tulituli faiva pē. Kae fai e maʻimoa ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote mo e ʻamanaki lelei. Te tau hokosia ha senituli fakaʻofoʻofa hangē ko e toutou lea kuo fai he MC ke tau kau mai ai. Fai e ngaahi faiva, pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi hiva maheni ʻo e ʻapi ni. Te fatongia pē kau kolisi muʻa ʻaupito ko eni ʻoku ʻikai ke toe lava ʻo feinga mai ki loto, ʻoku ʻakaʻaka mai pē vaʻe he lalo tēpile, pehē ange mai naʻe kei pongipongi. Ka ko e anga ia ʻetau tulituli faiva. ʻAho ʻoku tau mālohi ai ʻoku tau faiva. ʻAho ʻoku tau hoholo ai te tau fakateki pē mo langituʻa. Kae kehe ke tonu e faiva ʻoku tulituli ki ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Mālō e kātoanga. Tau hoko atu, pea tau tulituli faiva ke aʻusia e koloa kuo fakamonū ʻaki ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he taʻu ko eni 97 ki he taʻu 100 ʻoku tau hanga ki ai. Mau ʻofa atu Taʻahine Kuini mo e talamonū. Fakafofongaʻi atu e ako tutuku mo e ako lolotonga, ngaahi mātuʻa mo e kau tauhi fānau. Mau ʻofa atu mo e talamonū tauange ʻo Māfimafi. Fakakoloa pea fakaivia ʻa e hau ʻo e fonua. Mo e maʻimoa kotoa pē ʻoku fai ke langa hake, mo tauhi, mo fakataulama ha kahaʻu lelei ho fonua pea mo Tonga. ʻOku mau lotu ke ʻofeina ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e fatongia ʻoku fai koeʻuhi ko Tonga. Ke tāpuaki kitautolu kotoa pē kuo tau kātoanga. Ka ʻi ai haʻatau tutuku he ʻaho ni, tau foki pea mo e tala ʻo e fekau he ʻaho ni. Tau tulituli faiva ai pē ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Teʻeki ke aʻu mai pe ko e hā e ola ʻetau kātoanga, tuku pē ke toki MC, te ke lava pē ʻo fakahoko mai. Mahino pē ʻoku lahi, ʻoku ʻikai ke lava ʻo lau, tau lotu, kae toki fakahoko atu e fatongia. ʻOtua Māfimafi, ko eni kuo mau kātoanga. Kātoanga mo e manatu mo e ʻofa. Kātoanga ʻo e līʻoa. Kakato e ʻaho ni ʻa e 97, kamata ai pē ʻaho ni 98. Pea te mau tulituli faiva pē, tulituli faiva pē ke fai e ngaahi fatongia ki he lelei ʻa homau fonua mo hono kakai. Pea mo e ngāue ʻoku fai he Kolisi Kuini Sālote maʻa e ngaahi faʻē ʻo Tonga. Tāpuaki mai ʻa ʻEna ʻAfifio Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Fale Alo, Tulutulu Mafua ʻo Loto Palasi. Fakamonūʻia kinautolu, he ʻoku kinautolu fakamaʻunga ki ai ʻa e fiefia mo e kātoanga, pea mo e laka atu ʻoku mau fai mei he lolotonga ni ki he kahaʻu na. Kimautolu eni kau ako tutuku, ako lolotonga, ngaahi mātuʻa mo e kau tauhi fānau. Mau fakamālō atu he foaki ivi kuo fai ʻaki ʻa e teu ʻo e ngaahi fakameite, ʻa e foaki e ngaahi paʻanga, ʻa e fakamanatu e ngaahi toʻu ako, mo e fiefia ʻoku ʻi heni ai. Pule ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga mo homau kaungāʻapi, kae ʻumaʻā e ngaahi fungavaka ako ʻo e Siasi. Mo kimautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni ke hapai ʻa e feilaulau mo e fakafetaʻi ni. Tauange ʻoku hoko lelei ki he ʻAfiona pea mo finangalo, ke ke tāpuaki ʻa Tonga mo kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni pea fai pē ʻo taʻengata. Lotu ia ʻoku mau fai atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa tautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻA ia, hipi hipi ʻe tolu ki heʻetau kātoanga, Taʻahine Kuini mo e Tamaiki Pilinisesi. Hip hip. ʻAi ke leʻo lahi. Hip hip. Toe ʻai. Hip hip. Mālō. Ko e ʻaho pē eni ʻoku hipi hipi ai e Kolisi Kuini Sālote, taʻahine. Foaki ʻetau kātoanga he ʻaho ni paʻanga ʻe 34,582. 34582, mou pasipasi mai ki ai. Ko e 87.5 FM ia pea mo e Broadcom FM Broadcasting mei he holo ko ia e Kolisi Kuini Sālote ʻi Nukuʻalofa. ʻI he polokalama hono konga hono tolu ʻenau polokalama, ʻa ia ko e ʻilo hoʻatā ia taʻu 97 ʻo e kolisi. Ke lava ai ʻa e ngaahi fakameʻite ko ia ʻa e ʻapiako, pehē ki he kau sipoti, mo e ngaahi taʻu ʻo e ngaahi kolisi tutuku, ka ko ʻene kakato ia. Talu mei ʻaneuhu, mau ngāue fakataha atu pē ʻa e letiō, pea mo e live stream mei he malanga ne fai ko ia he pongipongi ʻo e ʻaho ni, mei he falelotu Senituli, mei he ʻikai ke mau fakamafola atu ʻa e fakataha fakataʻu. Ka mau toe hoko atu ko ia ki he konga hono tolu mei heni, mei Kuini Sālote. mei he Kolisi ʻa e Ako Nofo Maʻu ʻi he holo ko eni. ʻOfa fiefia ange ngaahi lea ne mou meʻa mai ki ai. ʻA e feʻiloaki e ngaahi toʻu ako, kau kolisi muʻa, pehē ki he kau kolisi mui, ki he kolisi lolotonga, mo e ngaahi ʻapiako kehe ne nau kau mai he fiefia ʻaho ni. Pea mau fakatauange, mei he Broadcom Broadcasting, ʻe aʻu lelei atu ki he feituʻu mou meʻa mai ai ki he letiō 87.5, kae ʻumaʻā e live stream ko e Broadcom FM Broadcasting. Kau fai fatongia ko ia ʻi he ʻaho ni, ko e mei he tafaʻaki faitā, ʻAlipate Junior Kisina, pehē foki kia Webster Lea, pea mo, pehē foki pea mo Fotalevu Tuifua mei he letiō, Sate Tanatohi, Mesake Fakamokioa, mei Kuini Sālote, ko Siaosi Lavaka, mou meʻa.